Eşiniz sürekli horlamanızdan şikayetçi mi? Ya da uyku apnesi yüzünden sabah yataktan kalkamamaktan mı korkuyorsunuz? O halde ünlü oyuncu Cemal Döker'in sohbetine kulak verin. Horlama ve uyku apnesi sorununu nasıl çözdü, keşfedin ve öğrendiklerinizi uygulayın. Size söz veriyoruz, bu sohbetin sonunda hem sizi hem de eşinizi çok daha kaliteli uykular bekliyor. Değerli izleyiciler, ben Cemal Döker, tiyatro oyuncusuyum. Bugün size uyku apnesi ve horlama sorunumu nasıl çözdüğümü anlatmak istiyorum. Böylece aranızda benimle aynı sorunları yaşayanlarınız var ise benim tecrübemden yararlanıp sıkıntılarınızı giderebilirsiniz. Uzunca bir süredir gece uykularım hiç konforlu değildi. Bunun başlıca nedeni yüksek sesli horlamamdı. Ben horladıkça hanım beni dürtüyor, uyanıyorum. Sonra yine horluyorum, yine dürtüyor, yine uyanıyorum. Bir daha horluyorum, bir daha dürtüyor, bir daha uyanıyorum. Sabaha kadar bu böyle sürüp gidiyor. Sabah uyanınca da illa bir baş ağrısıyla uyanıyorum. Gün içinde ise sanki hiç uyumamışım gibi sürekli bir uyku haliyle dolaşıyorum. Bir yere otursam çok geçmeden göz kapaklarım ağırlaşıyor ve engel olamayacağım şekilde olur olmadık yerde uyuklamaya başlıyorum. Bu uyuklama konusu ciddi bir konu. Niye derseniz, misafirliğe gidiyorsunuz, uyukluyorsunuz. Bankaya gidiyorsunuz, uyukluyorsunuz. Bir keresinde hiç unutmuyorum. Banka şubesinde sıra numarası almış beklerken uykuya dalmışım. Horlamaya başlayınca güvenlik memuru uyandırdı. Abi o nasıl bir horlamaydı Allah aşkına dedi. Memur aşağı inmiş, şubede kavga var sanıp. Utandım tabii. Yine bir gün evden çıktım. Bindim arabaya. Tiyatroya yetişmem gerekiyor. Bağladım emniyet kemerini. Sonra bir baktım hanım arabanın camını tıklıyor. Ve meğer uyumuşum kalmışım arabayı kıpırdatmadan. Hanım dedi artık yeter, bu böyle olmaz. Gece hem beni uyutmuyorsun hem kendin doğru düzgün uyumuyorsun. Üstelik bir de nefesin kesiliyor gibi oluyor. Korkuyorum kalkamayacaksın yataktan diye dedi. Dedim ne yapacağız? Dedi doktora gideceksin, itiraz istemiyorum dedi. Doktora gitmekten hiç haz etmediğimi hanım bilir tabii. Ama bu sefer hanıma hak verdim. Horlama olayı hem onun hem benim hayatımı çok olumsuz yönde etkiliyordu. Doktora nasıl horladığımı, nasıl baş ağrısı çektiğimi, nasıl uyukladığımı anlatınca bir boğaz ve geniz muayenesi de yaptı. Ve hemen teşhisini koydu. Sende sadece horlama değil, uyku apnesi de var dedi. Allah Allah, uyku apnesi neymiş doktor bey dedim. Uyku apnesi, uykuda solunumun durmasıdır. En az 10 saniye solunumun durur. Senin boğazının ve genzinin yapısı durumu hem ileri düzeyde horlamana hem de uyku apnesine neden olmuş. Uyku apnen olduğu için gece ne kadar uyursan uyu yine de uykunu alamazsın. Uyuklaman ve baş ağrısı ondan. Üstelik zamanla depresyondan tut kalp hastalığına kadar ciddi hastalıklara yol açar bu. Daha da kötüsü gece uykuda bile götürür adamı dedi. Doktoru dinleyince bayağı korktum. Basit bir horlama diye gittik. Neler neler çıktı dedim kendi kendime. Dedim ne yapacağız peki doktor bey dedi. Tedavi edeceğiz. Nasıl peki? Dedi gece uyurken GPRP cihazı takacaksın. O ne demeye kalmadan çıkardı masanın üstüne koydu. Şöyle ortalama bir kutu büyüklüğünde cihaz. Kalınca bir hortumu çıkıyor cihazdan. Hortumun ucunda koca bir oksijen maskesi var. Her gece bunu takıp uyuyacakmışım. O zaman uyku apnesi olmayacakmış. Bir de ömür boyu takacakmışım bunu. Daha ilk görüşte nefret ettim. Sanki hastanede yoğun bakımda yatarmış gibi. Her gece bu çirkin maskeyle uyuma fikrinden nefret ettim. Tatile giderken bu berbat şeyi çantamda taşıma fikrinden nefret ettim. Kısaca moralim çok bozuldu. Hanım dedi yapacak bir şey yok. Takmazsan boşarım seni. İlk gece bunu takıp uyuduğumda kararımı verdim. Ben bu aletle yaşayamam. Sabah uyanır uyanmaz araştırmaya başladım. Bu çirkin GPRP cihazına alternatif çözümler nedir? İlla ki vardır bir şey diye düşündüm. Uyku apnesiyle horlama hakkında yazılmış yüzlerce makale okudum. Ve sonunda aradığım şeyi buldum. Amerika'da Mayo Klinik doktorları tarafından Klinik Uyku Hastalıkları dergisinde yayınlanan bir makalede basit bir çene kayışı takmanın, horlamanın ve uyku apnesinin önüne geçebileceğinden bahsediyor ve çok etkili bir tedavi yöntemi olduğunu yazıyordu. Bu çene kayışını nerede bulurum derken tak internette karşıma çıktı. Snorfix horlama ve uyku apnesi önleyici çene maskesi. Hemen aradım firmayı. Dedim yetkiliyle görüşmek istiyorum. Yetkiliye direkt sordum. Bu maske nasıl tedavi ediyor kardeşim? Açıklayın Cemal Bey dedi. Siz gece uyurken çenenizin kasları gevşemesiyle aşağı doğru iniyor ve az hafif açılıyor. Bu pozisyon nedeniyle yumuşak damak sıkışıyor ve hava yolunu tıkıyor. Bu da hem horlamaya hem uyku apnesine neden oluyor. Oysa Snorfix çene kayışı tüm gece çenenizi tutarak sarkmasını engelliyor. Böylece
yumuşak damak olması gereken pozisyonda duruyor. Bu da hava yolunun açık olmasını sağlıyor. Böylece hem solunumun kesilmiyor hem de horlamanız duruyor dedi. Yetkilinin açıklamaları beni ikna etti. Hemen sipariş verdim. Çene kayışını hemen taktım. Kolayca takılıyor. Zaten cırt var. Kumaşı gayet yumuşak ve hafif. Bazı sabahları takılı olduğunu bile unutup kahvaltıya maskeyle iniyorum. O kadar rahat. Evet, dünyanın en güzel uyku kıyafeti değil belki ama o çirkin GPRP cihazından milyon kat iyi. En önemlisi daha ilk gece horlamamı şak diye kesti. Uzun zamandır sabah bu kadar dinç ve zinde uyandığımı hatırlamıyorum. Yıllardır ilk kez gündüz uykusuna ihtiyaç duymadan tüm gün bütün işlerimi hallettim. Çene kayışımı ise horlayıp da hanımı rahatsız etmeyeyim diye takmaya devam ediyorum. Snorfix sayesinde hem hanım hem ben deliksiz uykular çekiyoruz. Eğer benimle aynı sorunları yaşayanlarınız var ise gönül rahatlığı ile Snorfix horlama ve uyku apnesi önleyici çene kayışı alın. Emin olun paranızın karşılığını alacaksınız ve yapacağınız en iyi yatırımlardan biri olacak. Sağlıcakla kalın. Cemal Döker'i dinlediniz. O şimdi çok rahat çünkü horlama ve uyku apnesi sorununu çözdü. Artık sıra sizde. Şimdi aşağıdaki düğmeye tıkla ve Snorfix Türkiye distribütörünün resmi sitesine git. Siparişini güvenle oluştur. Hoşça kalın.